Boracay, shout out. Pero hindi ko po mabasa yung name nyo. Arabic po yata to. Bago pa ba po na ito? Rose, a place from naman. Thank you po. Marley Berceval, shout out po. Malin Ray, shout out po ma'am. Lensky Montono, hello ma'am from Antique, Philippines. Laban lang dyan si Lord palagi. Yes po. Lagi tayong ginagabay ni Lord. Kayo rin po sana. Marlene Rosalindic, watching. Adel Talamor, watching from Germany. Hello po. Malin Ray, watching from Riyadh. Hello, ma'am. Bicol Albay. Bicol Albay. Bicol, watching from Bicol Albay. Anjol Ralab. Hello po. From Iliana, Nueva Ecija. Layo. Engineer Lynn Ramos. Jennifer Lynn. Shout out daw yung Dami. Ira Mura. Shout out Ira Mura, Makabadbad. Ira Mura, Makababad. Shout out po. Rayleigh Chanyara. Jahara. Cheers tayo dyan pero ngayon ayos na ako. Darating pala na mas deserve ba? Yes, ma'am. Sana, pero ngayon, huwag na muna. Stay pretty pa shout out po sa hello, Rhea Malen. Shout out po, family Malen. From Tablas, Romblon. Hello po. Malien. Ay, Malien. May pinsan din ako. Nasa, Malien yan. Si Matiply Malien. Malien. Middle name niya. Malien. Rose Urbano, hello nak. Hello po, mami. Annie. Mga taga San Andres pa, shout out. Yes, a string song. Pick up. Sino ba yun? Shout out taga San Andres. Hello po, Romblon. Juan Torres Dayo. Shout out po, Sultan ko darating Yung na boss lang. ang uno daw, familiar daw kay security guard siya. Hindi ko nababasa Di si pa. dala mo, binduta lang yan ang ay. Pinakaidala mo lang. Okay rin lang. Hindi Just siya kasi. yung ang uno po ba? Pangalan.